Ibara Mulian chapter 28. Dewi ke pare berani. Wangaya luago mulian, manta bapa tarem kape Aaron, toman ngan elegerge warang-aranga, Nadab ka Abiu ka Eleazar ga Itamar, ta tinam timarit rol ngan gir panwa Israel. Ta yau ka dol gir ga timan lek panwa tenai ngaar. Yau ka karo soko nga kemi-kemi tenai ngaya ton tarem kape Aaron ngan pasoko nga ei. Soko nga toa aya ul pare. Toa berawa ta yera kapi. Ta gir Israel ga tirolon ngan ei. Gau nawara watenga pagir panwa erengarangan karonga mosingan malo kemi-kemi. Ta yau ga keo pagir ta tikaro soko nga tenai ngaya ton Aaron. Ta Aaron ga irol gir soko nga toa ngan aro toiwa narol ayaul ngan karonga lek naurota tenai ngaya. Gir soko nga tenai ngaya manta tikaro ga berane. Igogo aya malo kawere toa aya soko nga kemi-kemi, ga irabu aya malo ga ele ponunga mamarai, ga ele tio toa aya soko nga kemi-kemi. Ga malo ere pare iman ilabora aya molnga, ga irabu aya pus. Soko nga tuane aya ul pare. Gir panua mosi ar ga tikaro gir soko nga tuane ton Aaron ga ele gergo arang-aranga. Ngansa gir ga tikaro lek naurota tenai ngaya. Ngan karo nga soko nga tua ngarane, gir panua mosi ar ga tibara malo kemi-kemi sa tipasoko gir ngan waro salumu singsinga ga singsinga tere ga bil. Be manta tiwawai gir waro gol geriri ga irai ngan pare. Gir panua mosi ar ga tibara malo kemi ere ngan karo nga Aaron irabu aya malo. Be manta tipasoko malo toa ngan gir waro gol geriri ga waro salumu aya singsinga ga singsinga tere ga bil. Be garai ngan irabu aya malo tuane, manta tisai kepe aya waro rua iman kau nga aya. Ga pare, manta tibara waro salumu aya singsinga ga singsinga tere ga bil. Ta tikaro irabu aya pus. Be manta tiwawai gir waro gol geriri ga irai ngan pare. Ga kusta tisai pus tuane ga irai ngan irabu aya malo toa imata ta ila iwot mambe malo kelele. Ga pare, manta tibara pat onik rua ta titotoi Yakob elegergu sangauli gega rua erarngan. Manta titotoi erar ga inasi arpoponga. 5 ga ere ngan pat ere ga 5 ga ere ngan pat ere pare. Manta tol naurota tuane ngan eva ere toa ele watainga kapei ngan ketnga mosi ga irai ngan pat. Ta eiga ibara gol ta ikaro pat toa rua ipu arkisinga tuman ngan ar sokonga kemi-kemi. Ga kusta panua mosi ar ga tikau-kau pat toa ruane ga tirai ngan ikepe aya waro ruat toa nuai tikau-kau ngan irabu aya malo. Ta pato ruane iman kilalangan gir lum sangaul igega rua togir Israel. Toa berawa ta Aaron ga ibisi-bisi erar ngan pato rua ta gau ga nagerata matangnanan lek panua sumi-sumi. Manta tibara gol kemi-kemi ngan karonga pato rua ipu ar kisinga tuman ngan ar sokonga kemi-kemi. Ga pare, manta tipilai waro gol rua ta iwot mambe kenga, ta tikau-kau waru toa ruane ga tirai ngan pato rua ipu ar kisinga gol. Dewi ke pare berani. Yau manta keo pan yaba mosi aya ta ikaro yaba tenai ngaya igogo aya malo kakawere toa ilua-lua ei ngan baranga watenga ngan deo ele kimga. Akaro malo kakawere toane aya sokonga ga iwot lalai mambe yaba tenai ngaya irabu aya malo. Asai malo tuane ngan waro salumu aya singsinga ga singsinga tere ga bil. Be manta awawai gir waro gol geriri ga tirai ngan pare. Akaro malo kakawere tuane aya mamarai ga iluai bagera aya makoriai. Be aya babanga iluai bagera aya uberai. Akop malo tuane ta idio irabu yai. Ta aya mamarai ga aya babanga imata lalaire. Ta kopnga tuane iman ranga rua aya dolnga. Ga kusa awara gir pat sangaul igega rua toa aya olnga kapitau.
Be apatoi gir gatira ngan ipu arkisinga ngan malo kakawere tuane pan gaot. Alalo gir pat tuane ngan yawa pange. Ngan yawa toi mugawa alalo pat rubi singsingya, ga pat topas yangunga, ga pat beri singsingya tau. Be ngan pat yawa pare alalo pat turquoise berberianga, ga pat sapphire bil, ga pat emerald berberianga. Dengan pat yawa tol aya alalo pat yasin singsinga tere, ga pat aget yangunga tere, ga pat ametis singsinga tau. Dengan pat yawa pange aya alalo pat chrysolite berberianga, ga pat onyx mariluange, ga pat jasper berberianga. Be manta apatoi gir pat kelere ngan ipu arkisinga gold. Ngan gir pat toa sangaul igega ruane, manta atoto Yakob elegergo arang-aranga sangaul igega rua erar. Gir panua tuane timuga-muga ngan gir lum sangaul igega rua togimi Israel. Gapare, manta abara gol kim-kimi ta apilai waro gol rua ta tiwot mambe kenga ta timan ewa tenai ngaya igogoaya malo kakawere aya kisinga. Manta akaro malo tuane aya koya gol rua, ta asai gir gatirai ngan malo ikal rua pan garai. Gakusa asaun gir waro gol rua ta tirurunga ngan gir koya tua rua wa. Be gir waro gol mata riarak, manta akau gatirai ngan gir pat ipu arkisinga gol tua rua wa. Ta akau kisinga gol tua ngan ikepei aya waro, ta ikisi irabu aya malo. Gapare, akaro koya gol rua pare, ta asai gir gatirai muriai ngan igogo aya malo kakawere igal toa rua wapan gario. Boloma ngan irabu aya malo. Be akaro koya gol rua pare, ta apatoi gir gatirai ngan ikepe aya waro toa mugayai tikau ngan irabu aya malo, boloma ngan irabu aya pus. Gakus ta abara gir waro salum aya bil, ta asai gatirai ngan gir koya ngan igogo aya malo. Be waro matar yarak, inega akau gatirai ngan irabu aya malo, boloma ngan irabu aya pus. So berawa, ta igogo aya malo irang-rang ngan birga-bir mau. Tota wangga Aron irurunga palata ilulai, ngan tibur toa aya ulkapitere. Ine Israel elegergo arang-aranga erar ga ienono ngan igogo aya malo, tagau ga nagerata matang nanan lek panua sumi-sumi ga jala. Gapare, manta awara ranga rua ilolua ewa tenai ngaya ngan baranga watainga ngan deo elekimga, ta arol girga tirurunga ngan igogo aya malo aya kopnga. Tota wangga Aron irurunga lek palata ilulai, ta inam boloma pagau. Ine rangato rua waga ienono boloma igogo yai, ta ilolua eingan baranga watainga ngan sawa rangan hakim girisra sikakaro. Dewi keo pare berane. Kimi manta abara malo bil ta akaro ya watenai ngaya ele pononga mamarai ngan. Pe atal pononga mamarai tuane aya babat ngan ilabora ilulunga ngan. Be manta asai babat tuane cuman ngan igagala aya malo ga iwot matol-tol teta ta irang-rangan itakai mau. Gapare, apasogo pononga mamarai tuane yawa aya les ngan waro salumu aya singsinga tere ga bil. Akaro sogonga tuane ga imata mambe abe pomegranate itau. Be akau gir golo geriri tua tikaro ngan gol, ta apala gir tuman ngan abe pomegranate itau anunu toa. Wangga Aron ikakaro ele naurata tenai ngaya, manta irol pononga mamarai tuane. Tota wangga irulunga lek palata ilulai ga inam pagau, ngan tibur toa aya ulkapitere, ma wangga itnan tibur toa ga iwot, ine gir panua gatilongo gir golo greng. Toa berawa ta rang-rangan imate toa ewa mau. Gapare, manta akaro gol katinga kakawere, ta atotoi posanga ga iraingan berane. Maron ele ul yenonongan. Be awara-waro salumu aya ere bil,
Ta akau kau gol katinga tuane ga iraingan ilaboraya malo garangan imata. Gol katinga toa aya posanga yenono ngane. Manta yenono garangan aron imata sumi-sumi. Toa berawata gau maron deo togimi ga nababara lemi tenainga isawa arol ulngan ga inampagau. Ta gau ga nakim. Ta wangga panwa tenainga ar tinasi girapu tenainga aya tutui mau. Ine leri rilpaya mau ga iraingan aron. Ta gau ga nasamum karonga sasat toawa. Be manta awarawaro salumu aya kemi-kemi. Ta awawai ele siot ga ilabora aya malo. Gapare, manta akeopan yaba mosi aya. Ta iwawai irabu aya pus. Ga isai-isai aya sokonga kemi-kemi ga iraingan. Gapare, manta akaro aron elegergi warang-aranga lersiot. Ga rabu raya pus. Ga gin malo labora raya. Toa berawata tisogo ngan ta erar iwot kape panua matariai. Ta tilolon ngan gir. Bewangga apa sogo aron ga elegergi arang-aranga ngan gir sokonga tua ngaran lega kus. Atok bure ga ire laborariai. Ngandol nga argul ngan karonga lek naurata. Be manta akaro lersai nga ngan rubi nga tinir pan luar ga isulu buleriai. Semi-semi wangga aron ga elegerge warang-arang atila bolomangan lek popo tenai ngaya. Ma wangga tirurunga ngan lek palata ngan tibur to aul kapitere. Manta tirol sainga tuane. Wangga mau ine leridil payamo ta timate. Semi-semi aron ga elegerge ga tibur to atiwot muriai. Manta tinas nasi apu tuane. Ibara Mulian chapter 29. Deu ikeupan Moses pare berane. Eo mantak nasi karonga ga berane ngan tol nga aron ga elegerge warang-aranga arul tatiwot lekpan watenai nga ar. Warabul maka waranga ere rai nga pau ga sip-sip arang-aranga rua tua artibun eta mau. Gapare, warawit aya pelawa kemi-kemi tua aya isi nolongan mau. Ta karo bret imata tol ga berane. Karo bret ere tua abul toman ngan bure. Ga bret ere pare tua abul toman ngan bure mau. Ga bisket tua asama ngan bure pare. Tol gir bret tua waga irio ngan samare ere. Ta para ga inam pakau toman ngan bulmakau ga sip-sip tua ruawa. Ga kusa wara aron toman ngan elegerge warang-aranga. Ta tila timarir lek palata yawai. Ta palilu gir tua ewa. Ga kusa pasogo aron ngan gir sokonga tenai nga aya. Dol siot ga irai ngan ei, ga ponong nga mamarai, ga irabu aya malo, ga igogo aya malo kakawere. Kau irabu aya malo toa toman ngan irabu aya pus toa gir panua mosiar tiwawai. Ga kusta dol ilabora aya malo. Ta kau gol ikatinga kakawere toa aya posanga yenlongan wa ga irai ngan ilabora aya malo. Gol ikatinga toa wa iman kilala ngan aya ul. Ga kusta para bude toa iman kilala ngan gis ranga sisir togau. Ta toka ira ilaborai ngan dol nga ei ga iman lega batenai ngaya. Ga kusta wara elegerge warang-aranga ga tinam ta pasogo gir ngan lersiot ga laborar aya malo. Ga kusta kau rabur ngan arpus. Ngan karunga toa berane eo ga dol aron ga elegerge ga timan lek panua tenai nga ar. Tagir yawa tuane ga let gerge ga tibur tuot muriai. Ine ga tikakaro lek naurata tenai nga aya sumi-sumi ga italakaila. Ga kusta bara bulmakau tenai nga aya ga inam boloma lek palata yawai. Ta aron ga elegerge warang-aranga ga tidol bager ga iraengan ilabora. Ngan gau matak boloma ngan lek palata yawa totoi bulmakau toa. Ga kusta doi singkau tita ta dol bagem ikonga ga idulungangan. Ta sama sing toa ga iraengan popo waya pelenga toa pangewa. Be sing ilia yenono maitne to kai suluk popo ibululai. Ga kusta wara bulmakau idolo imona ga aya tokola iranga kemi. Ga iaule toa ruawa toman ngan imona.
ta dol ga irai dingai ngan lek popou tenai ngaya. Be wara imira-mira ga itin kukul ga itae imogalei, ta nono gir ngan linga ere pare gaut ngan saupu. Bulma kau tuane, ine tenai ngan samum nga karo nga sasat. Kakusta wara sip-sip tenai ngaya eta ngan gisirwa, ta aron tuman ngan elegerge waranga-ranga ga tirol bager ga irai ngan ilabora. Peyau ga totoi sip-sip toa, ta doi sing kau tita, ta til ga irai ngan popou tenai ngaya isal toa pangewa. Totoi sip-sip toa kakus, ta sigiri iai ga iranga sisir toa ngarawa iluleu, ta dol gir ga tirai dinga iptoman ngan ilabora ga ikatinga parengara. Ta dinga ga inono sip-sip katinga toa ngarawa ga imomout kakus. Eine lemi tenai nga ga inampagau maron. Ta gau ga tinegi gel-gel ngan iwar kemi. Be sip-sip tenai ngaya toa ere parewa, aron ga elegerge waranga-ranga ga tirol bagir ga idai ngan ilabora. Ta yau ga totoi, ta doi sing kau teta. Ta sama sing toa ga idai ngan aron ga elegerge waranga-ranga kelere-kelere tangar watai iwaro. Ga bagir watai igunga kapi, ga air watai igunga kapi. Ga kusta til sing ga idai ngan popou tenai nga aya isal toa pangewa. Ga kusta wara sing kau tere yenono popou ituman ngan bude iman kilala ngan gidangat sisir tokau. Ta til ga idai ngan aron ga elegergu aranga-ranga ga ar sokonga tenai nga aya. Karo to berawa ngan tol nga legul ngan git toman ngan ar sokonga ta timan gaulek. Be sip-sip toa idai dingai maitne, ine sip-sip tenai nga aya ngan tol nga lek panua tenai nga ar ngan ler naurata. Be wara sip-sip toa na imuna, ga iui imuna, ga ilolo imuna, ga aya tobola iranga kemi, ga yaule toa ruawa toman ngan imuna, ga ibule watai. Ta tol girga tidai aron ga elegerge waranga-ranga bagere. Be ngan samare toa iwon ngan beret aya is yenono ngan mau, toa yenono matagei, yau ga wara beret kelere-kelere imata tol ga berane. Beret ere toa abul toman ngan bude, ga beret ere pare toa abul toman ngan bude mau, ga bisket toa asama ngan bude. Tol gir beret toane pare ga irai aron ga elegerge aranga-ranga bagere. Ta gir ga tipambolen-bole gau matagei. Ga kusta wara tanga sisir toa bagere, ta rol ga irai dingai. Ta dinga ga inono ga imomout ga kus toman ngan sip-sip tenai nga aya ere pare. Eine lemi tenai nga ga inampagau maron. Ta gau ga tinik igel-gel ngan iwar kemi. Be sip-sip toa irai dingai maitne, yau ga wara igogota patambolen-bole gau matagei. Ga kusta iman yau am enan ngaya. Be sumi-sumi wanga arol yawa ga iman lek yawa tenai ngaya, manta arol ul ngan sip-sip igogo. Ta akisi ngan bagimi ta patambolen-bole matagei. Be arol ul pare ngan sip-sip tenai nga aya ibule. Ga kusta masilau katinga toa ruane iman aron ga elegergu arenen ngaya. Sumi-sumi wanga gir Israel tiga karo tenai nga enan nga aya ngan karo nga lolomai kelere, masilau katinga toa ruane ga iman aron ga elegergu aranga-ranga ar. Gir Israel ga tiga karo tenai nga toa berane ga inam pagau maron. Begau narol ul ngan aron ele sokong nga tenai nga aya. Tosa muriai wanga aron imate, ine sokong nga toa ga iman elegergu aranga-ranga ga itu beler. Toa berawa ta gir ga tirol sokong nga toane ngan aro toa iwa titok bude ga ire laborariai ngan dol nga gir ga tiwot lek panua tenai nga ar. Wanga aron elegergu eta ibara imulta iwot marin nga kapi tenai nga aya, ei manta irol sokong nga toane irang-rangan aro 5 ga rua. Bengan aro toa 5 ga rua wa, ei ga irilunga lek palata ilulai ngan tibur toa aya ul kapi tere, tai kakaro lek naurata. Bewanga ya rol aron ga elegergu ga timan lek panua tenai nga ar, manta bara sip-sip tenai nga aya mera-mera, ta nono ngan tibur ere aya ul, garurunga ngan lek palata aya sila-sila.
Be Aron ga elegergeu aranga-aranga ga tibara mira-mira toa toman ngan bres yenono ngan samare tatian boloma lek palata yawai. Ngan aro toiwa tidol arul ga timan lek panwa tenai nga ar gir ga tian an nga tenai nga aya toawa. Tenai nga toawa iman ler karo nga sasat aya samum nga. Gir kekelegi tirang-rangan en nga an nga toawa. Eba eta pare irang-rangan yan mau. Ngansa, an nga toawa aya ul pare. Be wangga sip-sip toawa imera-mera teman ngan bres toawa yenono ga kaisala. Ine irang-rangan yan mau. Manta tinono ngan dinga kai momot kakus. Ngansa, an nga toawa aya ul pare. Yang manta karo ranga toa ngarane ngan dol nga Aron teman ngan elegergeu aranga-aranga tatiman lek panwa tenai nga ar. Takaro toa berane ga irang-rangan aro 5 garua mambe lako pagongan. Ngan aro toa 5 garua le manta tenai bulma kau kelele-kelele ngan samum nga ler karo nga sasar. Be karo tenai nga ere pare ngan sigiri nga popou tenai nga aya. Toa berawa ta popou tenai nga aya ga iwot kemi matage. Be manta tok bude ga irai ngan popou tenai nga aya, ngan dol nga lek ulu ngan ta iman danga togau. Irang-rangan aro 5 garua, yau manta karo berane ngan popou tenai nga aya. Toa berawa ta popou tenai nga aya wa, aya ul ka peitau. Be wangga sai isibo lek popou tenai nga aya, ma wangga danga sai retos ngan, ine aya ul pade ta iman lek. Deu ikeu pare berane. Aro ga aro gimi manta awara sip-sip rongara. Arai kelere ta atenai girga tirai ngan lek popou tenai ngaya. Atenai ere kaisala be ere pare lailai. Wangga kaisala atenai sip-sip toa toman ngan wis aya plawa kemi-kemi. Aya kulupu irang-rang mambe kilo kelere. Ta abul toman ngan bude olive aya lita kelere. Ga pare atok wain aya lita kelere ga iman lemi tenai nga ga inam pagau. Be wangga lailai ta atenai sip-sip ere pare toa berawat toman ngan wis aya plawa ga bude ga wain lalairet mambe akaro kaisala. Arol tenai nga tuane ga ira jingai ta iman lemi tenai nga ga inam pagau maron. Ta gau ga nakim iwar kemi. Semi-semi muriai gimi manta anono tenai nga tuane ngan dinga ga momot kakus. Be gimi ga akakaro tenai nga aro ga aro toa berawa gau matagiai. Boloma ngan lek palata yawa. Toa ewa ga nalup toman ngan gimi ta laposa-posa pagimi. Be gau ga nalup toman ngan gir Israel toa ewa pare. Ta lek taranga kapi ga iwo ta irubi lek palata. Ta ikaro tibur toa aya ul kapi ta girpanwa tilolongan. Toa berawa ta gau ga narol ul ngan lek palata ga popou tenai nga aya ga narol ul ngan Aron pare toman ngan elegergeu aranga-aranga ta timan gau lek ta gir ga tikakaro lek naurata tenai nga aya. Ta gau ga nama marol rabu ngan gimi Israel ta naman ami deo. Toa berawa ta gimi ga awatai kemi mambe gau ina maron deo to gimi. Gau deo toa nabara gimi ta atnan Isip ga anam. Nakaro toa berawa ngansa lawangga namamaro rabungan gimi. Gau marum deo to gimi. Bera mulian cipta teti. Deu ikeu pare berane. Gimi manta awara abi akas ta akaro popou tenai nga aya ere pare. Iman labine aya nononga. Popou tuane aya mamarai ga aya pawanga ga iwot laire ga iluai bagera aya makoriai. Be aya garai ga iluai gogorai. Be ngan popou ipau igal toa pangewa asap gir ranga imata mambe bulmakau aya pelenga. Be akaro popou ipau toman ngan aya pelenga ngan abi akas ikatinga kelel. Bagus ta awara gol kemi-kemi katinga pawanga. Ta aluga ngan popou isal toa pangewa, ga ipau, ga aya pelenga. Be apato igol iranga ere mamarai ga iman popou aya lapinga ga ibalil ngan.
Begadiong ngan lapinga toa apa toi koya ulrua erengan isal jarak be ere pare ngan isal jarak. Ta iman sik art sabunga ngan popou aya bisinga. Be awara abi akas ta akaro sik rua. Ga kusta amol gir ngan kol katinga bopanga. Ga kusta arol popou nabina aya toane ga irio lek palata ilolei. Ngan tibu toa aya ul kapi tere. Boloma ngan malo kapi. Be jarak ngan korol apu aya ipau. Ngan korol ipau toa. Sing isamun panwa ler karunga sasat. Ta lolo kita rui mulian ngan gir. Be nalup teman ngan gimi toa ewa pare. Kaisala ngan aro ga aro. Aron ga irurunga lek palatai ngan patutinga gir lam. Be wangga ikaro berawa. Manta inolo labene iwar kimi ngan popou toane. Be lailai wangga aron itun gir lam pare. Manta inolo labene toa berawa pare. Tata labene ga ibung ga ira gau matagiai aro ga ilalagaila. Be irangrangan gimi atenlai labene eta pare ngan popou toane mau. Ga pare irangranga atenlai masilau eta mau witeta mau waineta ga ira ngan popou toane mau. Be pakelere ngan rai ga rai. Aron ga ikaro ga popou labene aya toane iwot kemi gau matagiai. Eiga inasi merane. Eiga ibara sing kauteta ngan masilau tenai nga aya ngan samum nga panwa ler karo nga sasat. Ga kusa isama ga ira ngan popou toane aya pelenga toa pangewa. Manta panwa tenai nga artinasi karo nga toane ga ilalagaila. Toa berawa ta popou toane ga iman danga toga umaron ta aya ul kapeitau. Irio ta maron ikeo pan Moses berane. Wangga ya ware gir Israel dabar, eba kelere manta ibara pata inam pagau maron ngan olnga mulian. Ngan karo te imate. Ngan naru toiwa ya ware gir. Wangga tuol gir mulian ngan patuawa. Ine pamukurunga payamau eta ga iwot ngan gir mau. Panua toa ngarawa tuare dabar gakus. Manta tibara pat silba kelere ga iman tenainga ga inam pagau maron. Manta tibara pat silba imata lalai remambe girpan watenainga arler pat. Gimi ga aware arang-aranga to ngarawa arai sangaul rua ga irai ta gir kekele gir manta tibara tenainga toane ga inam pagau maron. Be girpan watuale ranga sir busa sirang-rangan tibara pat busa ga inam mau. Be girpan walulungar pare. Tirang-rangan tibara pat kauterega inama mau. Gitu ngarawa manta tibara pat iraba lalaire toa beranega inam pagau maron. Ngan tenainga toane sigolgin mulian. Ngan karo tati mate. Eo ga wara pat toanega inam ta dol ngan luanga le palata aya naurata. Ta gau ga nagera pat toane ta matang nanan le panwa Israel. Wangga tikaro toa berawa, ine ga lolo gitarui mulian ngan gir ta gir ga timate mau. Maron ikeo pan Moses pare berane. Gimi manta abara beras ta akaro tabla kapi eta teman ngan aya popou. Tabla tuane iman panwa tenai nga ar bagir ga air aya sigeringa. Arol tabla tuane ga idio rabu ngan lek popou tenai nga aya ga lek palata. Ga kusta atok yau ga irurungangan. Aron ga elegergeu arang-aranga manta tisigiri bagir ga air ngan yau toa. Semi-semi wangga tirulunga lek palatai manta tisigiri bagir ga air ngan karo ta timate. Ga pare wangga tila bolomangan lek popou tenai nga aya ngan karo nga gir tenai nga ga inam pagau ga ira dingayai manta tisigiri bagir ga air ngan karo ta timate. Gir tuman ngan ler gergeu ga sip-sibu tiwasot muriai. Manta tinas nasi apu toane ga ilalagaila. Maron ikeo pan Moses pare berane. Eo manta bara gidanga iwar kemi-kemi ga berane. Abi mere tekea toa aya kulupu irangrang mambe kilo 5 ga ere.
ga abi sinamon itin kukul toa kulupu irangrang mambe kilo tol. Ga piso iwar kemi toa kulupu irangrang mambe kilo tol pare. Ga abi kasia itin kukul toa kulupu irangrang mambe kilo 5 ga ere. Ga wure olip lita pange. Be keopan ere toa ele watainga kape ngan karunga ranga sisir iwar kemi. Ta eiga ibul gir ranga tuane ga iwot mambe wure ere iwar kemi. Wure tuane ul. Ta iman kilalangan ranga sisir togau. Ka kusta bara wure tuane kau tita ta toka irangan lek palata. Ka korol apu Ga popo beret toman ngan ranga sisir. Ga lam toman ngan ranga sisir. Ga popo nabine ga popo tenenga toman ngan ranga sisir. Ga tabla toman ngan popo. Yau ga tok bure tuane ga irai ngan giranga sisir to ngarane ngan tolnga legul ga irai ngan ta timan gaulek. Be wangga ranga ita iratos ngan ranga sisir toa inek ul pare ta iman lek. Ga kusta tok bure tuane kau tita ga irai ngan aron ga elegergo aranga-aranga. Ngan tolnga ulta timan lek panuap tenenga ngan karunga lek naurata. Be yau manta keo pagit Israel berane. Semi-semi muriai. Bure tuane iman kilalangan gir tanga sisir ton deo. Bure tuane ul pare. Irang-rangan gimi atoka irai ngan gir panua sapayan tinir mau. Be irang-rangan akaro bure eta lalaire toa berane mau. Ngansa bure tuane ul. Ta gimi manta alolon ngan. Wangga sai ikaro bure eta lalaire toa berane. Ma wangga yawa eta itoga irai ngan panua sapayan. Manta asuke iga ila aluai ngan gir yawa kelere to gimi. Maroni keopan Moses pare berane. Yau manta bara giranga sisiri war kemi ga berane. Para tua tikarongan abi mere itekya. Ga para tua tikarongan mase ipat. Ga abi kalbanum itekya. Ga para tua tikarongan abi Libanon itekya. Ranga tua ngarane yau bara. Manta kulupu iwot lalai remon. Be yau ga keopan yawa ere tua ele watainga kape ingan karunga ranga sisiri war kemi. Ta iga ibul giranga toane ta iwot mambe nabene ngan karunga basu iwar kemi. Be manta arol sol kau tita ngan ta ikaro nabene toane ga iwot kemi matagiai. Be legul yenonongan. Ga kusta alumuranga tuangarane ga ibilinga ilagereri. Iyo akaro berawa ga kus ta arol nabene toane iranga erega irio lek palatai ilolei. Yara ngan korol apu Ngan tibur toa gau ga nalup toman ngan gimi. Be nabene toane ul kapitau. Manta alolon ngan. Ta irang-rangan gimi akaro lemi nabene eta lalaire toa berane mau. Ngansa ini ranga togau maron. Be legul yenulongan. Ta gimi manta alolon ngan. Wangga sai kim nabene iwatuane ta ikaro ele nabene ga iwot lalaire toa berane. Manta asuke ga ila alwe angir ya kelere togimi. Ibara Mulian chapter 31. Maroni keopan Moses pare berane. Ega, gau nasio abaire iera Bezalel. Uri nat ga uri tub ngan lum pan Yuda. Be gau narol tautorik tutui ga idopan tanakaro ga ele watainga kapei ga ilolo wataingan karonga naurata imata ere ga ere. Ta eiga irang-rangan ikaro musi ngan gol ga silva ga beras. Be ele watainga kapei ngan ketnga girpatwa olnga kapei teman ngan ibu arkisinga gol. Ga ele watainga kapei ngan sapnga gir abi pare. Ta eiga irang-rangan ikaro naurata imata ere ga ere. Be ega gau nasio eba ere pare ngan luangai iera liap. Aisamat inat ngan lumpan dan.
Be gau nawara watainga kape pagir panua naurata ar parengara ngan karunga ranga tua ngarane mambe nakeo pagungan. Ta girga tikaro lek palata ga korol apu aya toman ngan ipau toa sing isamum karunga sasat ngan ga lolo kitarui mulian. Ta girga tikaro palata aya ranga sisir parengara ga berane. Popo bereta aya toman ngan aya ranga sisir ga lami aya gol toman ngan aya ranga sisir ga popo nabine aya. Ga popo tenainga aya toman ngan aya ranga sisir toa ngarawa ga tabla ya waya toman ngan aya popo ga sokonga tutui tenainga aya ton Aron ga elegergu aranga-aranga ga bude iman kilala ngan ranga sisir togau ga nabene ngan karunga wasu iwar kemi lek palata ilolei ngan tibur to aya ul kape itere. Manta tikaro ranga toa ngarane lalaire mambe nakeo pagongan. Maron ikeo pan Moses pare berane. Yang manta keo pagir Israel ga berane. Sumi-sumi gimi manta era gimi ngan aro era ingaya. Gau narol aro era ingaya tuane ga iman kilala rabu ngan gau ga gimi ga lemigergeu ga tip-tibumi tuotot muriai. Toa berawata gimi ga awatai kemi mambe gau eine maron toa narol ul ngan gimi. Be gau narol ul pare ngan aro era ingaya. Tota gimi manta era gimi ngan. Wangga sai ilolon ngan aro era ingaya tuane mau, manta arau ege mate. Be wangga sai ikaro naurata ngan aro toewa, manta asukei ga ila aluai ngan gir ele panwa. Gimi ga akaro lemi naurata irang-rangan aro lima ga ere. Be aro lima ga ruaya, ine aro era ingaya toa gau maron narol ulngan. Wangga sai ikaro naurata ngan aro era ingaya, manta arau ege mate. Gimi Israel toman ngan lemi gergeu ka tip-tibu mituotot muriai, manta era gimi ngan aro era ingaya. Ngansa, ine posanga tau-taunga ere narau toman ngan gimi, ta ine ga yenono ga ilala ga ila. Aro era ingaya tuane iman kilala rabu ngan gau ga gimi Israel semi-semi. Ngansa, ngan aro toa lima ga ere wa mugayai, gau maron nakaro mariamba ga tano ga iwot. Be ngan aro lima ga rua aya, nakaput ngan lek naurata ta naera gau. Yo maron iposa pan Moses ngan lusi Sainai toa berawa ga kus. Ta ibara pat rua apu aya ga ilapan. Deo kekelen ibage igonga ibore ele apu ga idai ngan pat toa rua wa. Ibara mulian chapter 32. Iriota gir panwa tigera mambe Moses imaro mole tau lusiai. Be ilwai mulian mana-mana mau. Tota tila tiluplu pan Aron ta tikeo pan berane. Yang manta karo amai deo etangara ta timuga ngan gai ngan lemai erap. Ngan sa Moses ewa toa ibara gita ta tatnan Egypt ga tanam. Gai awate ngan sawara nga iwot ngan ei mau. Yo Aron ikolilet posanga berane. Atil tangami aya pato gol, yenono ararao mi ga lemi gergeu tangari. Ta abara gai nampakau. Tota gir panwa tibara tangaraya pato gol ga ilapan. Ta Aron ibara ta inono ngan dinga ga ila maraka. Ta itok ga idurunga ngan baba ere tua Italianun ngan mambe bulmakau dai ngapau. Ta ibara diri ta ipen-pen ngan bulmakau aya namer tuawa. Ga kusta gir panwa tikeo. Gimi Israel alongo. Danga tuane eine gita ara deo toa ibara gita ta tatnan Egypt ga tanam. Be Aron igera tua berawa ta ipagun popou tenai nga aya bolomangan bulmakau aya namer tuawa. Ta ikeo. Sawale takaro enen nga kapi ngan songa maron yera. Iyo gaisala rumah-rumah ngan aro sae. Gir panwa tibara gir masilau tenai nga aya. Ta erengara tirol gai idai dingai ngan dingai inono gai momout gakus. Be masilau parengara iman tenai nga enen nga aya ngan lolor kelere. Iriota timamaro ngan enen nga ga unun nga ga kusta tirega tila tititiau.
Idio ta maron ikeu pan Moses bedane. Sulugala. Ngansa gilem panua toat mara girga titnan Egypt ti karo-karo nga sasat kapitaw. Sipul murig malamanay tau ngan kau tatitnan erap toa nakyoga tinasi. Be tikaro deo ere pare aya namer gol ga imata mambe bulmakau. Tatikor air ngan ga tirau git masilau ga iman letenay nga ga ilapan. Tatikeo, gimi Israel alongo. Rangatuane, ini kita ara deo toa ibara kita gatatnan Egypt ga tanam. Ta maron ikeu pan Moses bedane. Gau nagera ler karungana. Gir panwa tuane tanga balbal atau. Gau lolok bake tau. Yau dioge. Ta na pamukuru gir. Be gau ga nakaro ga yau lemgergeu ga tiptibum tuot alu kapitau. Be Moses iwang ga ikaroga aya maron deo ilolo itano ga idio. Ta iraring matua ga ilapan bedane. O maron, ya lolom baki ngan lem panua padam. Ngan sangan uram kapi, yau baragir ta titnan Egypt. Wangga yau pamukuru gir, ene gir Egypt ga tikeo. Deo ilolo payamo ngan ele panua ta ibaragir gatila lusiei, ngan sa iwangga ipamukuru gir. Be manta pu lolo mulian tatnan lem karonga lolo bake aya ta payabungan lem panua padam. Matam nanan lem payanga Abraham ga Isaac ga Yakob. Mugai yau posa tau-tau nga pagir ta keo bedane. Ngan gau erak naposa tau-tau nga. Gau ga nakaro ga lemi gergeu ga tiptibumi tiwot busa mambe higima Mariam bai. Be yau posa tau-tau nga pagir pare ngan pan nga tano ga iman ar. Ta yau keo ga mulmulir ga timamarot toa ewa sumi-sumi. Moses iraring bedawa ga kus ta maron ipuli lolo mulian ta ipayabungan gir mau. Idio ta Moses ibarapat apu aya toa ruawa ta isorir lusiai ga isuluk. Pat apu aya toa ruawa deo ibore apu ga idaengan imata ga idiwe. Deo kekelen ikaro pat toa ruawa ga iwot ta ibore posanga ga idaengan. Be Yesua ilongo panwa arerengar ga tingangar ta ikeu pan Moses bedane. Panua arerengar mambe paraungaire iwot saupuyai. Be Moses ikeu. Eine mau, arerengar wa mambe panua tiasal paraunga mau. Be eine mambe panua ar miri tama-tama tiasal gir mau pare. Be nalongo ar gagal mambe panua tibau-bau. Yo Moses ila boloma saupuyai ta igera bulmakau aya namer ga panua titol-tol alele. Ta ilolo bake ta itaro pat apu aya toa ruawa ga isulu ta timap mapoga lusi puyai. Idio ta ibara bulmakau aya namer toawa ta itaroga idae dingayai ga inono. Kakusta itutga ila gerere mambe kangkanga ta isiran ga isulu gauyai. Ta ikaro ga gid Israel tiun yau tuawa. Idio ta ikeu pan Aaron. Gir panua tuane tikaro marongan yau, ta yau mugangan gir ngan karonga sat kape toa berane. Ta Aaron ikeu. Yawa kapi yamal mal param. Yawa ta gir panua tuane tiparpartau ngan karonga sasat. Tikeo pagau berane. Karo amai deo etangara ta timugangan gai ngan lemai herap. Ngan sa Moses, eba toa ibara kita tatatnan Egypt gatanam. Gaya watayan seorang iwot ngani mau. Tuta nakyo pagir. Amanga saya leso nga gol, mantai tilte ibara kay ng pagaw. Tuta tibara lir gol kay ng pagaw. Tanatar ko ira dingay. Be mole mau bulmakawaya na mertuan ni iwot sapayan. Yo Moses igera mambe panwa tilarlaro alele, be Aaron irang-rangan ipakokogir mau. Tota Moses ikeu iloliai berane. Karo ta amai miri tama-tama tigera ta tinging payamongan gai. Tota ilai marir saupu aya erab yawai ta ibawa kapei berane. Wangga sai ikeu gai inasi maron, manta inam pagau. Yo tota gir panwangan lumpan liwai tila timarir bolomapan, ta Moses ikeu pagir.
Maron deo togi ta Israeli keo ga berane. Gimi kelere abara lemi diri paraunga ayata alangan tibur tua ngarane saupuyei. Ta aket ami kakakau ga kapeipei ga waimi ga panua parengara timamaro boloma pagimi. Yo tota gid liwai tila tikaro mambe Moses ikeu pagir ngan. Be ngan aro tuaiwa panua buno ring tol timate. Ga kusta Moses ikeu pagir liwai berane. Labone gimi arau ami kapeipei ga kakakau ga lemi gergeu ga timate. Ngansa tikaro karonga sat kapei. Tota labone maron ikaro kemi tau ngan gimi ta isio gimi ngan karonga ele naurata. Yo ngan aro sae Moses ikeu pagir panua berane. Gimi akaro karonga sat kapei tau. Begau ga narai ga nala lusiei pan maron ta naton beta nga ngan isamum lemi karonga sat. Tota Moses ilwai mulian ga ilapan maron ta ikeo. Ayao, gir panua tuane tikaro karonga sat kapei tau. Tikaro deo parengara ad namer ngan gol ta tiswa erar. Begau na beta yao. Wanga yao kim samum ler karonga sat. Be wanga yao tinim ngan mau. Tota samum ga wedak ngan laulau tua yao borena. Ta maron ikeo pan Moses. Ine mau, onga saparua tikaro karonga sat ngan gau. Ini ngana samum gir kekelegir erar ngan lek laulau. Be eaulah. La muga ngan gir panua tawara gir gatila ngan tibur toa na keo pagongan. Ega, gau lek angelo ga ila emuga ngan gimi. Be muriai, gau ga nalam tanah panas gir ngan ler karonga sasat, tutui ngan aro panas nga aya. Idiota maron ikaro dibala kapei ga iwot ngan gir. Ngan panas nga gir ngan ler karonga sat. Ngan sa gir tiposa matwa pan Aron ta ikaro bulma kawaya namer gol tuawa. Ibara mulian chapter 33. Maron ikeu pan Moses pare berane. Eawa gir panua toa bara gir ga titnan Egypt ga tinam. Gimiranga atnan tibutuane ta alangan tano toa naposa tau-taungangan. Mugai naposa tau-taunga pan Abraham ga Isaac ga Yakob berane. Gau ga napan tano toane ga iman lemi gergeu ga tip-tibumi ar. Be gau ga nasula leg angelo ta eiga imuga ngan gimi ta isere gir Kenan ga Amor ga It ga Peres ga Ivi ga Debus. Tota alangan tano kemi toa. Tano toa imona kapei ta bonisul ga bulmakau itu risul iwotot ngan. Be gau ga nala teman ngan gimi mau. Ngansa gimi panua tanga balbalami tau. Ngan karo ta nala teman ngan gimi tanah payabungan gimi erapiai. Gir panua tilongo ato payama tuane ta lolo risat ta tirol doled sokonga gol mau. Be maron ikeo pan Moses berane. Keo pagir Israel, gimi panua tanga balbalami tau. Wangga nala teman ngan gimi, mole mau tanah pamukuru gimi. Tota patau tene, atir lemi sokonga gol, ta gau ga mata nanan kemi sawa tangaga nakarongan gimi. Tota gid Israel titilet sokonga gol lusi orep ipuyai ta tirol sokonga tuawa pare mau. Somi wangga gid Israel tirau saupu ngan tiburede, Moses ipagun palata ede boloma tere ngan saupu, ta iwato palata tuawa yera, palata lup-lup nga aya toman ngan deo. Be wangga sai ikeo ga iwatai ngan maron ele kim nga, eiga ilangan palata tuawa boloma tere ngan saupu. Somi wangga Moses itnan saupu ta ilangan palata tuawa, gid panua tira timarir ler palata yawai ta tigera-gera Moses ila idurunga ngan palata tuawa. Be wangga Moses idurunga palatai, tota laulau mamarai isuluga ila imarir boloma palata yawai. Ta deo iposa-posa toman ngan Moses. Be wangga gid panua tigera laulau mamarai tuawa isuluga imarir palata yawai, gid tua ngarawa tirai ta tikor air tua ler palata yawai.
Be somi-somi maron iposa-posa toman ngan Moses mambe eiga iwai ere matari inono ngan girta tiposa-posa. Be wangga gisirua tiposa gakus, ta Moses iluai mulian saupuyai. Be ele aluaga Yosua gergeu to Nun ei imamaro palata iloliai somi-somi. Aro ga aro ei itnan palata tuawa mau. Iriota Moses ikeupan maron berane. Ega, somi-somi yau keo pagau ngan baranga panua tuane, gatila ngan tano toa keo pagau ngan. Beau palongo gau ngan sai tua yau sula eiga inam toman ngan gau ne mau. Beau keo pagau berane, gau nawatai kemi ngan yau, galolog marum ngan yau. Bewang galolo marum ngan gau, pawatai gau ngan lemerap, ta gau ga nawatai kemi ngan yau tananasi karonga mambe yau kim. Gapare, nakim yau matam nanan alu tuane, gir yau lempanua. Ta deo ikoli ele posanga berane. Gau nala tuman ngan yau ta nairan go kemi. Ta Moses ikeupan pare berane. Wangga yau nam toman ngan gai mau, kemi ngan gai atnan tibur tuane mau. Be wangga yau nam toman ngan gai mau, panua parengara ga tiwatai marungan mambe lolo marum ngan gau ga lem panua tuane. Be wangga yau nam toman ngan gai, eine gir alu parengara tano ega tika krik ngan gai alu tuane ere pare tau ngan gir. Ta maron ikeupan Moses. Gau gana karo tutui mambe yau keungan. Ngan salolo marum ngan yau ga nawatai kemi ngan go. Ta Moses ikeu. Pasulan gau ngan lem taranga. Ta deo ikeu. Toa patau tiene, gau gana pasolan yau mambe gau eawa kemi tau. Ta gau ga nawato erak maron pago. Longo, wangga nakeo ga lolo gisat ngan eawa eta, ine ga lolo gisat ngan ei. Be wangga nakeo ga nauran eawa eta, ine ga nauran ei. Be irang-rangan yau gera matang mau. Ngansa, wangga sai igera matak, hei gai mate. Ta maron ikeu pare berane. Ega, pat kapiere yenono boloma pagau. Ta yau ga rai marit ngan. Tota wangga lek tarangak inam boloma. Gau ga narol go ga durunga ngan patuane aya baba. Ta napamumul go ngan bage ga irang-rangan nasapir ngan go ga nala. Ga kusta naswa bage ga irae pare. Ta yau ga gera murik. Be irang-rangan yau gera matang mau. Ibara mulian chapter 34. Maron ikeupan Moses pare berane. Manta ket pat hua pare, lalaire mambe pat apu ayatua mugai yau taruga timapuga. Tagau ga nabode posanga ga iraengan gir lalaire mambe mugai. Sabale ga isala, yau manta bara pat tua ruane ta raiga nampagau lusi ilaborai ta marmarir nene. Be irang-rangan yawa etap inam teman ngan yau mau. Be tindingan lagera yaba eta pare ilalala alele lusiai mau pare. Be gis bulmakau ga sip-sip tirang-rangan tian purup lusi puyai mau pare. Yo tota Moses iket pat rua pare lalaire mambe mugai yaya. Ta gaisala rumah-rumah ibara pat tua ruawa ta iraiga ila lusi sainai mambe maron ikeupan ngan. Be maron imamaro laulau-yai ta isuluga ila imarmarir toman ngan Moses. Ta ei iwato yera mulian maron. Be maron ila bolma pan Moses ta ibaba berane. Gau maron, gau deo, eba lolo isataya ga yaba udan nga aya. Be lolo bake mana-manai mau. Gau ga nanas-nasi karonga kim nga aya ga karonga mata tutui aya sumi-sumi. Sumi-sumi lolo kim-kim girpanua buno ring-ring busa ta nasamu meler karonga sasat ga karonga tanga balbal aya imata ere ga ere. Be girpanua toa ler iril paya mau, irang-rangan natnan gir ga tirio kemi mau. Gir ga tiwara arpanas nga. Wangga saparu atinas-nasi karonga paya-paya mau, gau ga napanas gir ga ler gergeu ga tip-tibur ga ler sasasa pare.
Deo iposa-posa bedawa, be manmanae Moses ikoriae ta idol ilabora gai suluk tano yai, ta ikeo. O Maron, wangga lolo marum ngan gau tau-tau nga, tota naki miao nam toman ngan gai. Tau-tau nga, gir panua tuane tanga balbal artau. Be naki miao samum lemai karonga sasat ga lemai idil papaya mau. Ta baragai ga aman lem panua tau-tau nga. Irio ta Deo ikeo. Ega, labone narau posanga toman ngan gimi ta lolo kelere. Ngan gimi matami, gau ga nakaro usinga kapipi mambe gir alu paringa ratigera mugai ga inamane mau. Be gir panua timamaro boloma pagimi, ine ga tigera ranga imata ere ga ere nakaro ngan luanga gimi ta gir ga timatau. Be manta gimi anas nasi lega putua rawara pago labone. Be ega, gau ga namuga ngan gimi ta nasere gir Amor ga Kena ga Ib ga Peres ga Ibi ga Debus. Be manta agabit kemi. Ngan karo ta arau posanga toman ngan gir panua timamaro ngan tibu toa gimi alanganwa ta lolo mikelere. Wangga akaro berawa, ine payamo ngan gimi mambe arai kas ngan pit-pit. Be gimi manta arepe ler popou tenai nga aya, ga agoro ler pat kilala aya ga irum-rum. Ga agera Deo taine asera aya namer ga tisuluk. Irang-rangan gimi aswa Deo etapari yera mau. Ngansa gau marung, era gere pare eine eba lolo bake aya. Ta gau ga lolo bake, ta irang-rangan nalongian Deo etapare ibara muling mau. Be agabit kemi. Irang-rangan gimi arau posanga toman ngan gir panua ngan tano toa wa mau. Ngansa, gir ga tiswa Deo erar ngan ler karunga arala. Ta tirau masilau iman ler tenainga ga ila pagir. Be wangga tikaro berawa, ine ga tirara gimi ga ala toman ngan gir, ta ayanan leran nga tenainga aya. Be wangga apawai lemi gergeu arang-aranga ngan gir ler gergeu taine, ine ga tiswa Deo erar ngan ler karonga arala, ta tikaro ga lemi gergeu arang-aranga tinasi gir pare. Irang-rangan akaro Deo eta aya namer ngan tanga mambe gol ga silva ga ain mau. Manta akaro enan nga ngan bretwa aya isi nanongan mau, mambe nakeo pagimingan. Ngan aro toa 5 garuane, manta ayan bretwa aya isi nanongan mau. Akaro enan nga tuane tutui ngan aya aro ngan taiko Abib. Ngansa ngan taiko tuane gimi atnan iji ga 6. Gau narul ul ngan lemi gergeu lautu tabe ga gergeu lautu tabe togir lemi bulmakau ga sip-sip ga masilau paringara. Tagi toa ngarane timan gau lek. Manta atenai gergeu lautu tabe togir lemi masilau ga tinam pagau. Be manta atenai sip-sip ere ngan patutinga lemi dongki ele gergeu lautu tabe aya ul. Be wangga tinimi ngan tenainga sip-sip ngan patutinga dongki toa aya ul mau, manta akori gagal. Be manta akaro tenainga ere pare ngan patutinga lemi gergeu lautu tabe arang-aranga ar ul. Irang-rangan bagi misapayan ga 6 pagau mau. Manta 6 toman ngan lemi tenainga. Irang-rangan aro 5 ga ere, gimi ga akaro lemi naurata. Be ngan aro 5 ga ruaya, manta ayara gimi. Goibe, aro 5 ga rua ayane iwotot ngan lemi taiko erum nga an nga aya, ga iwotot ngan lemi taiko baranga an nga imatu aya, be irang-rangan gimi akaro naurata ngan aro toa mau. Manta ayara gimi. Warware gir aro ereng ayata akaro enan nga kapi ere pare, ngan tenainga lemi wit isawa imatua ga imuga. Be ngan taiko an nga aya lawe toa awawara giran nga imatua rarangai ga inam, manta akaro enan nga kapi ere pare ngan matami nanan lemi maro nga palatai. Be patol ngan rai ga rai, manta gimi arang-aranga toa ngarane anam pagauta aswa gau erak. Gau maron Deo togimi Israel. Danga toa ngarane yenono gau bagegyai.
Be gira lu toa labone ti mamarong ngan tano to gimi. Gau ga nasere girga tila alue ngan gimi. Be gau ga nasarung ami tano aya buta ila kapei. Be patol ngan rai ga rai, wangga atnan lemi tuanga ta anam alub-lub pagau maron deo togimi, irang-rangan ami sat etei karo ele pes-pes ngan baranga ami tano mau. Irang-rangan atenai lemi masilau etaga inam pagau toman ngan anga ais mau. Be irang-rangan arol anga pasoba aya etaga idio gai salam mau. Lemi anga kemi-kemi imatuaga imuga, manta abaraga inam pagau maron deo togi mita atenai toa lek palatai. Irang-rangan anono memei renga paueta ngan ulo toman ngan itnai turisul mau. Idiota maron ikeupan Moses pare berane. Posanga toa aginasi pagone, manta borega irae ngan laulau ere. Ngansa, ngan gir apu tuane, narau posanga toman ngan gimi Israel talolo rakelere. Yo Moses idio imamaro toman ngan maron irang-rangan aya aro ga bong sangaul pange. Bengan gid aro tuawa, yenen an nga mau ga iun eu mau pare. Bedeo ibore posanga tua irau toman ngan gid Israel ga idai ngan patua ruawa. Posanga tuawa eine gid apu kapeipe sangaul tondeo. Nganaro tuaiwa Moses isorir ngan lusi Sainai ga isulu. Ei kikisi patrua apu aya ga isulu. Pe iwatai mau mambe imata milgamil tau. Imata ikaro tua berawa ngansa iposa-posa toman ngan deo. Be Aaron ga gid panwa Israel tigera Moses imata milgamil tau. Ta timataur ngan langa bolomapan. Be Moses ibaba ga ila pagir. Tota Aaron ga gid marir nga tua ngarawa tila bolomapan pare. Ta Moses iposa-posa pagir. Idiota gid Israel tua ngarawa tila bolomapan. Ta iposa pagir ngan apu tua ngarawa maron ibaraga ilapan ngan lusi Sainai. Moses iposa pagir gakus. Ta ipamumuli mata ngan malo kakawere. Besomi-somi wangga Moses idurunga maron ele palatai ngan posanga toman nganei. Itil malo kakawere tuawa ga irang-rangan iwot mulian pare. Ta wangga Moses iwot ga ila ta ikeu pagir Israel ngan sawa posanga ikeu pan ngan. Eine tigerai mata milgamil tau. Tota somi-somi Moses ibara malo kakawere tuawa. Ta ipamumul ngan imata ga irang-rangan ila iposa toman ngan pare. Ibara mulian chapter 35. Idiota Moses ibaba gir panwa Israel tua ngarawa ta tinam tiluplupan ta ikeu pagir. Maron ikeu ga gimi manta anasi gir apu ga berane. Irang-rangan aro 5 ga ere, gimi ga akaro lemi naurata. Be maron idol ulngan aro 5 ga rua aya, ta ikeu ga, eine aro erai nga aya eiton. Manta ayara gimi ngan aro tuaiwa. Wangga sai ikaro naurata ngan aro erai nga aya, manta arawei ga imate. Bengan aro erai nga aya, irang-rangan gimi apaisi dinga lemi lumai mau pare. Idiota Moses ikeu pagir panwa Israel tua ngarawa berane. Maron iposa matua pagita ga berane. Ikeu ga kemi ngan gimi abara lemi danga sisir etangara ga ilapan. Panwa kelere-kelere tua tikim baranga le danga etangara ga ilapan maron. Kemi ngan titenai gi danga sisir ga berane. Gold ga silva ga brass ga sip-sip ilaun tua tisama ngan pulo sing-singnya ga sing-singnya tere ga bil. Ga gir malo kemi-kemi, ga malo tikaro ngan meme ilaun. Ga sip-sip arang-aranga tinir kukul tua tisama ngan pulo sing-singnya. Ga rui tinir kukul, ga abi akas ikatinge etangara. Ga pare, kemi ngan tibara bure lam aya, ga danga iwar kemi-kemi ngan bulnga toman ngan bure sama nga aya to iman kilala ngan gir danga sisir tondeo. Ga pare,
kemi ngan tiwara danga iwar kemi-kemi ngan bulnga toman ngan nabene ngan karonga basu iwar kemi. Gapare, kemi ngan tiwara pat onyx ga pat imata erega ere tua aya olonga kapei tau. Ta muriai tipatoi gir ga tirai ngan marirnga kapei tenainga aya irabu aya malo, ga tipatoi etangara pare ga irai ngan igogo aya malo kakawere. Moses ikeu pare berane. Wangga saparua timamaro rabu ngan gimi, be ler watainga kapei ngan naurata imata erega ere, manta tinam ta tikaro danga toa ngarane maroni posa ngan ga berane. Dewele palata toman ngan aya malo, ga aya lingau, ga dirnga itua-tua, ga palata aya lapinga, ga gir karanga toman ngan ar karanga ipu, ga korol apu aya toman ngan aya sik, ga korol ipau toa sing ipatarui deo ilolongan, ga malo kapei tua ipo ga palata ilolo ga iman rua. Ga pare, manta tikaro bread tenainga aya toman ngan aya popou, ga popou aya sik, ga danga parengara ngan dolnga bread tenainga aya ga ienono deo imatai. Ga lam ie toman ngan aya lam, ga aya danga sisir parengara iman palata ilolo aya taranga, ga lam aya bure, ga popou nabene aya toman ngan aya sik, ga bure iman kilala ngan danga sisir ton deo, ga nabene ikaro basu iwar kemi, ga malo kapei iman palata iawa aya pakalanga, ga popou tenainga aya toman ngan aya kakari bras, ga popou aya sik, ga aya danga sisir parengara, ga tabla bras iman yau aya toman ngan aya popou, ga gir malo sila-sila aya toman ngan ar karanga ga gir karanga ipu, ga malo kapei ipakala sila-sila iawa, ga gir waro palata aya ga sila-sila aya, ga gir kisinga gerei-rei bras toa tigin ga idurunga tanoe ngan kisinga gir waro toa, ga gir sogonga tutui tenainga aya ton Aron ga ele gergeu arang-aranga ngan karonga led naurata tenainga aya deo ele palata iloliai ngan tibur toa aya ul kapei tere. Gid panwa Israel to ngarawa titnan Moses gatila. Be Moses ele posanga ipul gid panwa busa lolor, ta gid kelere-kelere toa tikim baranga le danga erengaraga ila pan maron. Tota tibara le danga sisir ga iman le tenainga ga ila pan. Le danga sisir tuawa ilangan karunga deo ele palata, ga ngan luanga ele palata aya naurata, ga ngan karunga sogonga togir panwa tenainga ar. Be gir panwa kelere-kelere arang-aranga ga taine toa tikim baranga le danga sisir erengara ga ila pan, tota tibara led sogonga gol imata erega ere ga berane. Danga gol gerei-rei tikapin ga idaengan led pononga, ga tangar aya pato gol, ga bager igonga aya pato gol, ga gid sogonga gol parengara. Sogonga gol toa ngarawa, tisuangan bager ga idai ta tipatam bolem-bole maroni matai, ta iman led tenainga ga ilapan. Be panwa parengara tibara led waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil toa tikarongan sip-sip ilaun, ga meme ilaun, ga malo kemi-kemi, ga sip-sip arang-aranga tinir kukul toa tisamangan pulo singsingya, ga rui tinir kukul. Be panwa parengara tibara led silva ga bras iman led tenainga ga ilapan maron. Be panwa parengara tibara led abei akis ikatinge erengara ngan karunga deo ele palata aya danga sisir. Be gir taine erengara led watainga kapei ngan loinga waro salumu aya. Gir tibara led waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil, ga led malo kemi-kemi. Be taine parengara tikim baranga led danga sisir ga inam. Giler watainga kapei ngan karunga waro salumu aya ngan meme ilaun tatibara ga inam.
Be gir marir nga tibara ler pat onyx ga gir pat parengara tua aya ol nga kapei ga inam ngan patoi nga ga idae ngan marir nga kapei tenai nga aya irabu aya malo ga igogo aya malo kakawere. Ga pare tibara dangai mata ere ga ere iwar kemi-kemi ga bure olivaya iman lamaya. Ga bure iman kilala ngan danga sisit tondeo. Ga bure ngan bulnga toman ngan nabene ngan karunga basu iwar kemi. Tota gir Israel busa tua tikim baranga le danga sisir ga iman maron ele. Tibara le danga tua wa ga ila ngan karunga naurata tua ngarawa mambe maron ikeupan Moses ngan. Hirio ta Moses ikeu pagir Israel berane. Ega, maron isio yaba ere yera Besalel. Ei uri inat ga uri tu ngan lum pan Yuda. Be deu idoli tau tutui ga idio pan yaba tuawata ikaro ga ele watai nga kapei ga ilolo iwatai ngan karonga naurata imata ere ga ere. Ta ei ga irangrangan ikaro mosi ngan gold ga silva ga brass. Be ele watai nga kapei ngan ket nga gir patwa aya ol nga kapei toman ngan ipu ar kisi nga gold. Ga ele watai nga kapei ngan sap nga gir awei pare. Ta ei ga irangrangan ikaro naurata mosi aya imata ere ga ere. Ga pare, deu iwara watai nga kapei pan oliap toa aisamak inat ngan lumpan dan. Ta ikaro ga gisirua lolod ikim ngan pawatai nga panua parengara naurata ar. Be ei bada watai nga pagir ngan karonga naurata imata ere ga berane. Tirangrangan tiket-ket pat milga mil ga tirangrangan tikaro mosi imata ere ga tirangrangan owai nga malo kemi-kemi ga tisai-sai soko nga kemi-kemi ngan waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be tirangrangan tikaro mosi imata ere ga ere. Ibara Mulian chapter 36. Maron ibara watai nga kapei tua berawa pan Besalel ga Oholiab tuman ngan panua naurata ar parengara taler watai nga kapei. Ta gir ga tirangrangan tikaro deo ele palata tua aya ul yununonganwa tuman ngan aya danga sisir tua ngarawa mambe maron ikiongan. Irio ta Moses ibaba Besalel ga Oholiab ga panua parengara tua maron ibara watai nga kemi pagir. Ga panua parengara tua tikim tau naurata, ta gir tua ngarawa tila pan Moses. Ta ikeu pagir ngan karunga naurata. Tota Moses ibara danga sisir tua ngarawa gir Israel tipalup-lup ngan karunga naurata tenai nga aya tuawa, ta idol ga ida gir panua naurata ar bageriai. Be gaisalangan aro ga aro, gir panua tibabara le danga sisir ga iman le tenai nga ga ilapan deo. Be tikaput ngan danga sisir aya baranga mau. Tota gir panua naurata ar tigera danga sisir tua ngarawa, ta titnan le naurata ga idio. Ta tila tikeu pan Moses berane. Gir panua tibara danga sir busa tau, ta imata karangangan naurata tua maron ikeu pagitangan. Bedanga sir busa ka idio sapayan. Idio ta Moses ikaro posanga matua ga ila pagir panua saupuyai ga berane. Irangrangan yaba eta pare ibara ele danga eta ngan karonga palata tuane mau. Tota tikaput ngan baranga danga sisir pare ga inam. Ngansa danga sisir tua tipalup-lupwa, iwot busa tau ga imata karanga ngan karonga naurata tua ngarawa. Be tigera mambe danga sisir ilia ga idio sapayan. Idio ta gir panua naurata ar tua ler watai nga kapei tikaro deu ele palatangan malo kemi-kemi sangaul. Be tipasoko gir malo tuawa ngan waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be ewa ere mosi aya isai-isai gir kerubim anunur ga idai ngan gir malo tuawa. Gir malo tua ngarawa tiwot lala ere. Ar mamarai iwot lewa 5 lewa 2, be ar babanga iwot lewa ere.
Ewa ere mosiaya isei malo 5 ga tila tiluplup ta ila mamarai. Be ikaro tua berawa pare ngan gir malo 5 pare. Be iwara malo ilia bil ta isai gir koya ta iman malo kapeipei tua ruawa ar saunga ta tila tiluplup. Isai gir koya tuawa ga tirai ngan malo kapeipei tua ruawa ngan matar yara kelere. Isai koya sanga 5 ngan malo kapei imata ere. Be isai koya sanga 5 pare ngan malo kapei ere pare imata yarak. Ga pare ikaro linga ugol sanga 5 ta iman malo kapeipei tua ruawa ar saunga. Ta ila iwot mambe malo kapnami kelere. Ga pare ikaro malo sangaul igegea ere ngan meme ilaun ta iman deu ele palata aya rubinga. Gir malo tua sangaul igegea ere wa tiwot lala ere mon. Ar mamarai iwot lewa 5 lewa 2 aya mana. Be ar babanga iwot lewa ere. Isai malo 5 ga tila tiluplup ta iwot mambe malo mamarai kelere. Be isai gir malo tua 5 ga ere yenono maitne ta tila tiluplup pare tua berawa ta tiwot mambe malo mamarai ere pare. Be ikatinge 5 ga ere. Ga pare isai malo aya koya sanga 5 ngan malo kapeipei tua ruawa matar. Ga pare ikaro linga ubras sanga 5 ta isaun ngan gir koya ta iman malo kapeipei tua ruawa ar paluplup nga. Tua berawa ta iwot mambe malo kapnami kelere. Be ikaro danga 2 pare ngan rubinga deu ele palata. Rubinga ere ikaro ngan sip aranga tinir kukul tua tisama ngan pulo singsingya. Be garai ngan rubinga tuawa ikaro rubinga ere pare ngan rui tinir kukul. Ga pare ikaro palata aya karanga aranga ngan abei akis. Berabu ngan gir karanga aranga ruangara ipatoto gir tabalanga ta ikaro ga gir karanga aranga ruangara tiwot mambe pagiri-giri. Tua berawa ta gir karanga aranga ruangara toman ngan ar tabalanga timan dirnga itua ikatinge kelere. Karanga aranga kelere ar mamarai iwot lewa 2 aya mana. Be git tabalanga rabu ngan gir karanga aranga kelere ar mamarai iluai bairai. Be isap karanga aranga tua ngarawa matar ila mamarai tere. Ngan tila tirurunga ngan gir karanga ipu silva ar baba ta timarir ngan. Be ngan palata ikarkare pan saut. Ikaro dirnga itua ikatinge sangaul 2 tua berawa. Ga pare ikaro karanga ipu silva sangaul pange ta timan git dirnga itua ar pagunga. Bengan git dirnga itua ikatinge kelere irol karanga ipu silva ruangara. Ikaro lalaire tua berawa pare ngan palata ikarkare yarak pan not. Bengan palata imuraya talele ikaro dirnga itua ikatinge 5 ga ere tua berawa. Ga pare ikaro dirnga itua ikatinge 2 pare ngan paluplup nga palata ikarkare ga aya talele tua palata imuriewa ta tila tung ngan palata igal. Ngan palata imur igal tua ruawa isaun gir dirnga itua ikatinge tuawa ngan gir koya ga lingau. Panipu ga ila garai. Isaun palata imur igal tua ruawa berawa. Tua berawa ta palata imur aya talele itua ikatinge tiwot 5 ga tol toman ngan ar karanga ipu silva sangaulere igega 5 ga ere. Gario ngan gidir nga itua ikatinge kelere idol karanga ipu silva ruangara. Ga pare iwara abei akis ta ikaro palata aya lapinga tol. Ere garai, ere rabu, ga ere pare gario. Ikaro gir lapinga tuawa ta tirai ngan palata ikarkare tua ruawa ga aya talele panimur. Be iket gir lapinga garai aya ga gario aya.
ga irio rabu ngan iman rua. Be ikaro lapinga rabu aya ngan abe mamarai kelere, ta inasi palata aya mamarai ngan palata isal tua tolwa. Be imol gid dirnga itua-tua tua ngarawa ngan gol ikatinge babanga. Be ngan gid dirnga itua-tua ikatinge kelere-kelere pan gaut, ikaro gir koya gol iman gir lapinga ad sabunga. Be imol gir lapinga pare ngan gol ikatinge babanga. Ga pare ikaro malo kemiere ta ipakantu tu palata ilolei, ta ipoga palata ilolo ga iman rua. Ipasogo malo tuawa ngan waro salumuaya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be ewa ere mosiaya isai-isai gir kerubim anunur ga idaengan. Ga kusta ibara abei akista ikaro malo tuawa aya karanga mamarai pange. Imol karanga to pange wa ngan gol ikatinge babanga. Ga kusta ipagun gir ga timarir ngan ar karanga ipu silwa. Ga kusta ipatoi gir lingau gol ga tirai ngan gir karanga tuawa, ta malo kapei irai itututungan. Be ikaro malo kemiere pare, ta iman deo ele palata yawa aya pakalanga. Be ipasogo malo tuawa ngan waro salumuaya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be ewa ere mosiaya isai-isai gid sogonga kemi-kemi ga iraengan. Be ikaro malo tuawa aya karanga 5, ta ipatoi gid lingau ga tiraengan, ta iman malo kapei tuawa aya tutunga. Ga kusta ibara gol ikatinge babanga ta imol ngan gid karanga laurar ga gid tabalanga. Be ikaro gid karanga tua 5 wa toman ngan ad ipu pras. Ibara Mulian chapter 37. Besalel ikaro korol ere ngan abei akis. Aya mamarai ilwai keperai yarak. Be aya babanga ilwai bairai. Be aya garai ilwai bairai pare. Ibara gol kemi-kemi ta inono ngan dinga gaila maraka. Ta isile aya sakirkir tua ngarawa. Ga kusta ibara gol tuawa ikatinge babanga. Ta ipatoi ga idaengan korol ilolo ga iluga ngan itin gaut pare. Ga pare ipatoi gol iranga ere mamarai ta iman korol aya lapinga ga ibalilngan. Ga pare ikaro korol aya koya gol pange ta ipatoi gir ga tiraengan korol yae gerei pange. Ipatoi koya rua ngan korol 5 yarag, ga rua pare ngan korol 5 yarag. Ga kusta ibara abei akis mamarai rua ta iwaliwe gir kemi ta timan sik. Ta imol sik tua ruawa ngan gol ikatinge babanga. Ga kusta isabun sik tua ruawa ga tirurunga ngan gir koya korolaya. Isabun sig ere yarag, ga sig ere pare yarag, ta iman korolaya bisinga. Be ikaro korol ipau ngan gol kemi-kemi. Aya mamarai ilwai keperai yarag, be aya babanga ilwai bairai. Korol ipau tuawa, eine tibur tua sing isamum panwaler karunga sasat. Ta deo ilolo itarui mulian ngan gir. Ibara gol ikatinge kelere ta itut ngan patotong aya ta ikaro korol ipau toman ngan aya kerubim rua. Ere yarag, ere pare yarag. Ere ngan gir kerubim tuawa, ikaro ngan korol ipau imata ngan bagera watai. Be ikaro ere pare ngan bagera angas. Ikaro korol ipau toman ngan kerubim tua ruawa ngan gol ikatinge kelere. Ikaro kerubim tua ruawa ga tirio ngan tibur tua deo isamum karunga sasat ngan. Be matar inono ngan gir. Be gisirwa bagbaget iwalai ga idai ta tirubi korol ipau. Ga kusta ikaro popou ere ngan abei akis. Aya mamarai ilwai gogorai.
be aya babanga iluai bagera aya makoryai, be aya garai iluai bairai. Ga kusta iluga popou tuawa ngan gol kemi-kemi ikatinge babanga. Be ipatoi gol idanga ere mamarai ga iman popou aya lapinga ga ibalil ngan. Be ipatoi gol ikatinge babanga ere tai marir ngan popou ipau mambe ala tai balil ngan popou ipau imata. Gol ikatinge tuawa aya garai iluai mambe bagera ilolo aya babanga. Ga pare ipatoi lapinga gol ere pare ga idai tatan ngan gol ikatinge tuawa ga ibalil ngan. Ga pare ikaro popou aya koya gol pange ta ipatoi gir ga tirai ngan popou ipau aya gol ikatinge babanga ta inasi popou yae tua pangewa. Ta gir koya tuawa tikikisi sigrua ta timan popou aya bisinga. Ikaro sig tua ruawa ngan abei akis ta imol gir ngan gol ikatinge babanga. Ga pare ikaro gir tabla gereirei ga lalate ga yaupat ga loba ngan gol kemi-kemi. Gidanga sisir tuawa iman tenainga wain aya toknga. Ga kusta ibara gol kemi-kemi ta ikaro ga iman lam yae ngan dolnga gid lam ga idaengan. Hitut gol ngan pat patotongaya ta ikaro lam yae ipu ga ilua ga iboga-boga iman lam imulaya dolnga. Be ikaro gid lam mulir ngan gol ta matar mambe koko ipur. Be lam yae aya danga tua ngarawa ikaro ngan gol ikatinge kelere. Be ikaro lam yae ilua toman ngan iboga-boga lima ga ede. Tol yarag ga tol yarag. Ngan gid lam yae iboga kelere-kelere, ikaro aya sogonga imata lalaire mambe abe isalke ipur tol toman ngan ilaun gereirei. Be ipasogo lam yae ilua pare tua berawa, ga imata lalaire mambe abe isalke ipur pange toman ngan ilaun gereirei. Be gadio ngan lam yae ilua ikasanga tua tolwa, ipasogo ngan gol ga imata mambe abe isalke ilaun gereirei. Ibara gol ikatinge kelere ta itut ngan pat patotongaya ngan karonga lam yae toman ngan aya danga sisit tua ngarawa. Ikaro tua berawa ga kusta ikaro aya lam lima ga rua. Be ikaro gidanga mambe kaira gol iman lam aya wik imata aya ket-ket nga. Ga pare ikaro lam aya lalate gol. Gol tua ngarawa ngan lam yae ga aya danga sisir aya kulupu iwot mambe kilo sangaul tol igegea pange. Ga kusta ibara abe akis ta ikaro popou tenainga aya ere pare. Iman nabene aya nononga. Popou tuawa aya mamarai ga aya babanga iwot lalaire ga iluai bagera aya makoryai. Be aya garai iluai gogorai. Bengan popou ipau igal tua pangewa, isap gir dangai mata mambe bulmakau aya pelenga. Ikaro popou ipau toman ngan aya pelenga ngan abei akis ikatinge kelere. Ga kusta ibara gol kemi-kemi ikatinge babanga, ta iluga ngan popou isal tua pangewa, ga ipau, ga aya pelenga. Be ipatoi gol idanga ere mamarai ga iman popou aya lapinga ga ibalil ngan. Be gadio ngan lapinga tuawa, ipatoi koya gol rua, ede ngan isal yarag, be ede pare ngan isal yarag, ta iman sig ad sabun nga ngan popou aya bisinga. Be ibara abei akis ta ikaro sig rua, ga kusta imol gid ngan gol ikatinge babanga. Be ikeo pan ewa ere tua ele watai nga kapei ngan karunga danga sisiri war kemi. Ta ikaro bure kemi ere. Bure tuawa aya ul, ta iman kilalangan gidanga sisir tondeo. Ga pare, ikaro nabene ngan karunga basu iwar kemi. Ibara Mulian chapter 38.
Ga kusta ibara abei akis ta ikaro popou tenainga ayangan. Aya garai ilwai bagera aya makor yarak, be aya mamarai ga aya babanga iwot lalaire ga ilwai lewa ere ga ilia ilwai bagera aya makor yai. Be garai ngan popou igal tua pangewa, isap danga pange imata mambe bulmakau aya pelenga. Be isap popou igal tua pangewa toman ngan aya pelenga ngan abei akis ikatinge kelere. Be iluga popou tenainga aya isal tua ngarawa toman ngan aya pelenga ngan gid bras ikatinge babanga. Ga pare ikaro gid tabla iman dinga itai aya taronga. Ga dinga itai aya doidoinga. Ga gid loba ngan dolnga masilau isingan. Ga gid duiduinga iman masilau imera-mera aya galnga. Ga gid lalate iman dinga aya baranga. Danga tua ngarawa ikaro ngan bras kekelen. Ga pare ikaro popou tuawa aya kakari bras iman dinga aya. Bengan popou yae tua pangewa, ipatoi bras idanga erega idae yae irabu yai, ta iman kakari bras aya kisinga. Be ikaro gir koya bras pare, ta ipatoi gir koya tuawa, ga tirai ngan kakari bras igal tua pangewa. Gir koya tuawa iman sig ar sabunga ngan bisinga kakari bras. Ga kusta ibara abei akis, ta ikaro sig rua, ta imol gir ngan bras ikatinge babanga. Sig tua ruawa iman popou aya bisinga. Isabun gir ngan popou aya koya tua pangewa. Sig ere yarag, ga sig ere pare yarag. Be idir popou tuawa ngan abei ikatinge kemi-kemi. Be itnan yawa gario ga garai ga irio ibanga-banga. Be ngan palata lup-lup ngaya toman ngan deo. Gir taine erengara tikakaro naurata boloma palata yawai. Gidlet bras idanga erengara iman matar aya tlonga. Be tibara bras tuawa ga ilapan ewa naurata aya. Ta ikaro tabla yau aya toman ngan aya popou ngan bras tuawa, ta iman panwa tenainga ar bager ga air aya sigiringa. Ga kusta ibara malo kemi-kemi, ta tisila-sila ga ibalil ngan deo ele palata. Be sila-sila tuawa ikarkare pan saut, aya mamarai iwot sangaul rua lewa 5. Be tikaro sila-sila ikarkare tuawa toman ngan aya karanga sangaul rua. Be tikaro gir karanga ipu bras sangaul rua pare iman gir karanga ar pagunga. Be ngan gir karanga kelere-kelere tikaro gid lingau silva ga tabalanga silva pare. Be sila-sila tuawa ikarkare panot iwot lalaire mambe yaragaya pare. Aya mamarai iwot sangaul rua lewa 5. Be tikaro aya karanga sangaul rua toman ngan ar karanga ipu bras sangaul rua pare, iman gir karanga ar pagunga. Be ngan sila-sila aya karanga kelere-kelere, tikaro gir lingau silva ga tabalanga silva pare. Be sila-sila toa palata imuriaiwa, aya mamarai iwot sangaul ere lewa 2 aya mana. Be tikaro sila-sila tuawa aya karanga sangaul toman ngan ar karanga ipu bras sangaul pare, iman gir karanga ar pagunga. Be tikaro aya malok lalaire tua berawa pare. Be ngan sila-sila aya karanga kelere-kelere, tikaro gir lingau silva ga tabalanga silva pare. Be sila-sila iawa, toa aro ele parangai, aya mamarai iwot sangaul ere lewa 2 aya mana. Bengan sila-sila iawa isal yarak ga yarak, tipakantutu malo 2. Ere yarak, ere pare yarak. Ar mamarai iwot lewa tol ga iliak ilwai bagera aya makor yarak. Tikaro sila-sila iawa isal toa ruawa toman ngan karanga 5 ga ere, tol yarak ga tol pare yarak,
toman ngan karanga ipu bras. Be tibara malo kemi-kemi kekelen ngan karunga sila-sila tuawa. Be tibara bras ngan karunga sila-sila aya karanga ipu tua ngarawa. Be tibara silva ngan karunga gid karanga kelere-kelere lingau ga tabalanga. Be timol gid karanga laborat ngan silva ikatinge babanga pare. Tua berawa ta gid karanga tabalanga tua ngarawa eiwa silva kekelen. Be tikaro sila-sila yawa aya malo kemi ere. Aya mamarae iwot lewa 5. Be aya garae iwot lewa ere ga ilia iluai bagera aya makoryai. Lalaire mambe sila-sila aya malo parengara. Be yawa mosi aya ipasoko malo tuawa ngan gid waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be tikaro sila-sila yawa aya malo tuawa toman ngan aya karanga pange ga karanga ipu bras pange pare. Be tibara silva ngan karunga gid karanga tuawa lingau ga tabalanga. Be timol gid karanga laborat ngan silva ikatinge babanga pare. Be tibara bras ngan karunga gid kisinga gereirei ngan kisinga gid waro palata aya ga gid waro sila-sila aya pare. Tamuriai tigin gid ga tirurunga tanoyai. Ngan dewele palata tua pat rua apu aya yenonongan. Gid panwa naurata tibara gol ga silva ga bras ta tikarungan. Be Moses ike pagi liwai ta tiware gol ga silva ga bras tuawa. Ta tibore aya kulupu ga idaengan laulau. Be Itamar gergeuton neawa tenainga aya Aaron. Imuga ngan warenga danga sisir tuawa. Be Beselel uri inat ga itu ngan lumpan Yuda. Ikaro palata aya danga tua ngarawa mambe maron ikeopan Moses ngan. Be Oliab aisama kinat ngan lumpan Dan ilua Besalel. Be ele watainga kapei ngan karunga naurata imata ere ga ere. Mambe totoinga posanga ga idaengan pat milgamil. Ga ikaro mosi imata ere ga ere. Ga isai-isai sokonga kemi-kemi ngan waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil ta tiraengan gir malo kemi-kemi. Be gir gol tua ngarawa gid Israel titenai ngan karunga deu ele palata. Tipatam bolem-bole deu imatai. Be tiware gol tuawa aya kulupu iwot kilo buno 5 buno pange, sanga 5 sangaul pange, igege 5 gatol. Gid arang-aranga tua adrai sangaul 2 ga idai. Tiware dabar gakus ta gir kelere-kelere titaro pat silva kelere ga ilangan karunga deu ele palata. Be gid silva tua tipalup-lupwa tiware aya kulupu iwot kilo buno ring-ring tol, buno pange sangaul tol. Gid arang-aranga tuawa dawar iwot buno ring-ring buno 5, buno ring-ring buno ere, igegea buno ring-ring tol, buno 5 sanga 5. Be tibara silva tuawa idanga ere ngan karunga palata aya karanga ipu. Ga palata ilolo aya malo aya karanga ipu. Silva tuawa aya kulupu iwot kilo buno ring-ring tol, buno pange. Gid karanga ipu kelere-kelere aya kulupu iwot kilo sangaul tol igegea pange. Be silva tua idanga ere pare, eba naurata aya ikarongan gid karanga lingau ga tabalanga. Be imol ga idaengan gid karanga laborat pare. Be silva tuawa aya kulupu iwot kilo sangaul tol. Be gid bras tua ngarawa gid Israel titenai ngan karunga deu ele palata. Tiware aya kulupu iwot kilo buno ring-ring 2, buno pange, sangaul 2 igegea 5. Bras tuawa ikaro ngan deu ele palata yawa aya karanga ipu. Ga iluga ngan popou tenai nga aya. Ga ikarongan aya kakari bras, ga ikarongan popou aya danga sisir tua ngarawa.
Be sila-sila aya karanga ipu tikarongan bras tuawa pare. Ga tikarongan sila-sila yawa aya karanga ipu. Ga tikarongan gid kisinga gereirengan kisinga gid waro palata aya ga waro sila-sila aya. Ibara mulian chapter 39. Be tibara waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil ta tikaro gir sogonga kemi-kemi to gir panwa tenainga ar. Deu ikeuga somi-somi wanga gir panwa tenainga ar tirurunga ga tilangan tibur tua aya ul kapei tere. Ngan karunga ele naurata. Manta tirol sogonga tenainga aya tuawa. Be tikaro Aron aya sogonga tenainga aya ga iwot lalaire mambe maron ikeupan Moses ngan. Eba mosi aya ibara malo kemiere ngan karonga Aron irabu aya malo. Be pasogo malo tuawa ngan gid waro gol gereirei ga waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Ngan karonga gid waro gol tuawa eba mosi aya ibara pat patotonga aya ta itut gir gol ikatinge gereirei ta iket girga ila iwot mambe waro gol gereirei. Gakusta iwawai gid waro gol tuawa toman ngan gid waro salmuaya singsingya ga singsingya tere ga bil ta iman malo tuawa aya sogonga. Be garai ngan Aron irabu aya malo tuawa tisai-sai ikepe aya waro rua iman kaukaunga aya. Gapare tibara waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil ta tikaro irabu aya pus. Be tiwawai gid waro gol gereirei ga idaengan pare. Ga kusta tisai-sai pus tuawa ga idaengan irabu aya malo tuawa imata ta ila iwot mambe malo kelere mambe maron ikeupan Moses ngan. Gapare tibara pat oniks rua ta titotoi Yakob ele gergeu sangaul igegea rua erar ngan. Be tibara gol ta tikaro patwa ruawa ipu ar kisinga toman ngan ar sogonga kemi-kemi. Ga kusta tikaukau patwa ruawa ga tiraengan ikepe aya waro rua tua mugaya itikaukau ngan irabu aya malo. Ta patwa ruawa iman kilala ngan gidlum sangaul igegea rua togid Israel mambe maron ikeupan Moses ngan. Ga kusta eba mosi aya ikaro eba tenainga aya igogo aya malo kakawere. Ikaro malo kakawere tuawa aya sogonga ga iwot lalaire mambe eba tenainga aya irabu aya malo. Isai-sai malo tuawa ngan waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be iwawai gid waro gol gereirei ga tiraengan pare. Ikaro malo kakawere tuawa aya mamarai ga iluai bagera aya makoreai. Be aya babanga iluai bagera aya ubereai. Ikop malo tuawa ga irio irabuyai. Ta aya mamarai ga aya babanga imata lalaire. Ta kopnga tuawa imandanga rua aya dolnga. Ga kusta tibara gid pat sangaul igegea rua tua aya olnga kapei tau. Be tipatoi gir ga tiraengan ipu ar kisinga ngan malo kakawere tuawa pan gaot. Tilalo gir pat tuawa ngan yawa pange. Ngan yawa tuai mugawa tilalo pat rubi singsingya ga pat topas yangonga ga pat beril singsingya tau. Bengan pat yawa ere pare tilalo pat terkois birbiryanga ga pat sapaya bil. Gapat emerald birbiryanga. Bengan pat yawa tolaya, tilalo pat yasin singsingya tere, gapat aget yangonga tere, gapat ametis singsingya tau. Bengan pat yawa pangeaya, tilalo pat chrysolite birbiryanga, gapat onyx marilwange, gapat yaspa birbiryanga. Betipatoi gir pat kelere-kelere ngan ipu ar kisinga gol. Ngan gir pat tua sangaul igegea ruawa,
titotoi Yakob ele gergeu arang-aranga sangaul igegea rua erar. Gir panua tuane timuga-mugangan gid lum sangaul igegea rua togir Israel. Gapare tibara gol kemi-kemi ta tipilei waro gol rua ta tiwot mambe kenga. Ta iman yawa tenainga aya igogo aya malo kakawiri aya kisinga. Be tikaro girpat tuawa ipu ar kisinga gol rua ga aya koya gol rua. Ta tisaisai gir koya ngan malo igal rua pan garai. Ga kusta tisaun gir waro gol rua ta tirurunga ngan gir koya tua ruawa. Be tikau-kau gir waro gol mata riarag ga tirai ngan gir pat tuawa ipu ar kisinga gol rua. Ta tikau-kau kisinga gol tuawa ngan ikepe aya waro ta ikisi irabu aya malo. Be tikaro koya gol rua pare, ta tisaisai gir ga tirai muriai ngan igogo aya malo kakawere igal tua ruawa pan gadio. Bolomangan irabu aya malo. Be tikaro koya gol rua pare, ta tipatoi gir ga tirai ngan ikepe aya waro tua mugayai tikau-kau ngan irabu aya malo. Bolomangan irabu aya pus. Ga kusta tibara gir waro salmu aya bil, ta tisaisai ga tirai ngan gir koya ngan igogo aya malo. Be tikau-kau waro mata riarag ga tirai ngan irabu aya malo. Bolomangan irabu aya pus. Tua berawa ta igogo aya malo irang-rangan birga bir mau. Tikaro tua berawa mambe maro ni keupan Moses ngan. Ga kusta ewa ere tua ele watainga kape ngan owainga malo ibara malo bil ta ikaro ewa tenainga aya ele pononga mamarai ngan. Be ital pononga mamarai tuawa aya bawa ngan ilabura idurunga ngan. Be isai-isai bawa tuawa toman ngan igagal aya malo ga iwot matol-tol tere ta irang-rangan itakai mau. Gapare tipasogo pononga mamarai tuawa yawa aya les ngan waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Be tikaro sogonga tuawa ga imata mambe awei pomegranate itau-tau. Be tikaro golot gereirei ngan gol kemi-kemi, ta tikau-kau ga tirai ngan yawa aya les pare. Ta tipala-pala gir golo tuawa toman ngan gir awei pomegranate itau-tau anunur. Be maron iposa matua pan Moses ngan yawa tenainga aya, manta idol pononga mamarai tuawa somi-somi wangga ikaro ele naurata. Be ewa ere tua ele watainga kapei ngan wawainga malo ibara malo kemi-kemi ta ikaro Aron ga ele gergeu arang-aranga lersiot. Be tibara malo kemi-kemi ta tikaro Aron ilabora aya malo ga ele gergeu arang-aranga laborat aya malo pare. Be tibara malo kemi-kemi ta tikaro ler sainga pare. Be tibara malo kemi-kemi ta tikaro Aron irabu aya pus. Be ewa ede mosi aya ibara waro salumu aya singsingya ga singsingya tere ga bil. Ta isai-isai sogonga ga idaengan mambe maro ni keupan Moses ngan. Gapare tikaro gol ikatinge kakawere iman kilala ngan aya ul. Ta titotoi posanga ga idaengan berane. Maron ele ul yenonongan. Be tibara waro salumu aya ere bil, ta tikau-kau gol ikatinge tuawa ga idaengan Aron ilabora aya malo, mambe maron ikeupan Moses ngan. Tua berawa ta tipasala deo ele palata aya naurata tua ngarawa ga kus. Ngan palata tuawa deo ilup-lup toman ngan ele panwa. Be gid Israel tikaro naurata tua ngarawa tutui mambe maro ni keupan Moses ngan. Ga kusta tibara danga sisir tua ngarawa ga ilapan Moses.
tibada deu ele palata toman ngan aya malo ga aya danga sisir ga benane. Aya lingau ga gid dirnga itua-tua ga palata aya lapinga ga gid karanga toman ngan ar karanga ipu ga aya rubinga tikarongan sip-sip arang-aranga tinir kukul tua tisama ngan pulo singsingya. Ga aya rubinga ede pare tikarongan rui tinir kukul. Ga malo kapei tua ipoga palata ilolo ga iman rua. Ga korol apu aya toman ngan aya sig. Ga korol ipau tua sing ipatarui deo ilolongan. Ga bret tenai nga aya toman ngan aya popou ga aya danga sisir ngan dol nga bret tenai nga aya ga yenono deo imatai. Ga lam yae gol toman ngan aya lam. Ga aya danga sisir parengara. Ga lam aya bure. Ga popou gol iman tenai nga nabene aya. Ga bure iman kilala ngan danga sisir tondeo. Ga nabene ikaro basu iwar kemi. Ga malo kapei iman palata yawa aya pakalanga. Ga popou bras iman tenai nga aya toman ngan aya kakari bras. Ga popou bras aya sig. Ga aya danga sisir parengara. Ga tabla aya toman ngan aya popou. Ga gir malo sila-sila aya toman ngan ar karanga ga gir karanga ipu. Ga malo kapei ipakala sila-sila yawa. Ga sila-sila aya waro toman ngan gir kisinga gereirei ngan kisinga gir waro. Tota tibara deu ele palata aya danga sisir tua ngarawa ga ilapan Moses. Ngan palata tuawa deu ilup-lup toman ngan ele panwa. Ga pare tibara gid sogonga togid panwa tenai nga ar ga ilapan Moses ga benane. Aron aya sogonga tutui tenai nga aya ga ele gergeu arang-aranga ar sogonga kemi-kemi tenai nga aya. Sogonga tuawa eine ngan gid panwa tenai nga ar tirol ngan karonga le naurata deu ele palata ilolei. Ngan tiwur tua aya ul kapei tere. Tua berawa ta gid Israel tipasala naurata tua ngarawa tutui mambe maron ikeupan Moses ngan. Be Moses imatai nasi hidanga tua ngarawa gid panwa tikaro. Ta igera mambe tikaro tutui mambe maron ikeupan ngan. Tota Moses ikaro posanga kemi ngan pamatuanga gid. Ibara Mulian chapter 40. Idiota maron ikeupan Moses. Ngan rai tuane aya taiko imuga, ngan taiko tuane aya aro imuga, manta pagun lek palata. Toa kita ngara talu belut ngan. Bedol korol apu aya, ga idudunga ngan lek palata. Ga kusta apakan tutu malo kape itoa ipoga lek palata idolo ga iman rua. Ta dol korol apu aya ga idio muria ngan. Ga kusta wara popou tenai nga beret aya ga idudunga lek palatai. Ta lalo aya danga sisir ga iraengan. Ga kusta wara lam iai ta dol aya lam ga tiraengan. Ga kusta wara popou gol iman rabene aya ta dol ga idudunga lek palatai lolai. Ngan tibutoa aya ul kapitere. Yarak ngan korol apu aya. Ga kusta apakan tuntu palata yawa aya malo. Be gaut ngan lek palata yawa, manta lol popou tenai ngaya. Be rabu ngan lek palata ga popou tenai ngaya, manta lol tabla yawa ta toke yau ga idurungangan. Ga kustat ataro sila-sila ga ibalil ngan lek palata, ta apakan tutu sila-sila yawa aya malo. Ga kusta bara bude toa iman kilala ngan lek danga sisir. Ta tokai iraengan lek palata ga danga toa ngarawa palata ilolei. Toa bedawa ta yau dol lek ul ngan palata ga aya danga sisir ta iman gau lek. Ga kusta tok bude toawa ga iraengan popou tenai nga aya toman ngan aya danga sisir laurata aya. Toa bedawa ta yau dol lek ul ngan popou toman ngan aya danga sisir ta gimi manta alolong ngan kape tau. Ga kusta tok bude toa waga irai ngan tabla aya toman ngan aya popou.
ta dole gulungan ta iman gaulek. Takus ta wara Aron ga elegerge warang-aranga ta tila timarir lek palata yawai ta palilu gir ngan yau. Gakus ta pasogo Aron ngan aya sogonga tutui ten ingaya ta tok bude ga ira ngan ngan dol nga lek ul ngan ngan karonga lek naurata ten ingaya. Gakus ta wara elegerge arang-aranga ta pasogo gir ngan ler sio ten ingaya. Gakus ta tok bude ga ira ngan gir pare mambe tok ka ira ngan tamar. Toa berawa ta tirang-rangan tikaro lek naurata ten ingaya. Naurata ten ingaya toa ya dol gir ngan. Ini gir kekele gir ga tikikisi, toman ngan ler gergeu ga tip-tibur ga ila. Yo, Moses ikaro danga tua ngarawa mambe maro ni keupan ngan. Rai ere muriengan gir Israel titnan Egypt, ngan rai tuawa aya taiko imuga, ngan aro imuga ngan taiko tuawa, gir tipagun deo ele palata. Be Moses toman ngan panwa naurata ar tipagun deo ele palata ga berane. Tirol gir karanga ipu, ga kusta tipalup-lup gir dirnga itua-tua ikatinge, ta tirol aya lapinga ga tiraengan. Ga kusta tiswa gir karanga ta tipagun. Ga kusta tirubi palata ngan aya malo kapei. Be tirol aya rubinga rua pare ga idae garaengan. Mambe maron ikeupan Moses ngan. Ga kusta Moses ibara pat rua apu aya ta idol ga idurunga koroleai. Be isabun aya sig ga tirurunga ngan aya koya. Ga kus ta idol korol ipau. Ngan korol ipau tuawa, sing isamum panwa ler karonga sasat, ta deo ilolo itarui mulian ngan gir. Ga kusta idol korol apu aya tuawa ga idurunga palatai. Ta ipakan tutu palatai ilolo aya malo kapei. Ta ipoga palatai ilolo ga iman rua. Ta ipamumul korol apu aya. Mambe maro ni keupan Moses ngan. Ga kusta Moses idol popou tenai nga bread aya ga idurunga palatai loleai. Ngan tibur tua aya ul kapei tere pan not. Ga kusta idol bread tenai nga aya ga idae ngan popou tuawa ta yenono maro ni matai. Mambe ikeupan Moses ngan. Ga kusta idol lam yae ga idudunga palatai iloleai pan saut. Yada ngan popou tenai nga bread aya. Ga kusta idol gidlam ga idae ngan yae ta yenono maro ni matai. Mambe maro ni keupan Moses ngan. Ga kusta Moses idol popou gol iman nabene aya ga idurunga palatai loleai. Ngan tibur tua aya ul kapei tere. Boloma ngan malo kapei. Be garae ngan popou tuawa, inono nabene ikaro basu iwar kemi. Mambe maro ni keupan ngan. Ga kusta tipa kantutu palata yawa aya malo. Ga kusta Moses idol popou tenai nga aya ga irio gaot ngan palata yawa. Ta inono gir tenai nga garaengan. Ta dinga inono ga timomout gakus. Be inono gir tenai nga wit pare. Mambe maron ikeupan Moses ngan. Ga kusta idol tabla yau aya rabu ngan palata ga popou tenai nga aya. Ta ito kiau ga idurunga ngan. Ta Moses ga Aron ele gergeu arang-aranga tisigiri bager ga air ngan. Somi-somi wangga tidurunga deu ele palatai, ma wangga tila boloma ngan popou tenai nga aya, eine tisigiri bager ga air. Mambe maron ikeupan Moses ngan. Ga kus ta Moses toman ngan panwa naurata ar titaro sila-sila ga ibalil ngan palata ga popou tenai nga aya. Ga kus ta tipakan tutu sila-sila yawa aya malo. Tua berawa ta Moses ipasala naurata tua ngarawa.
naurata tua ngarawa kus, ta maron ele laulau irubi ele palata, be ele taranga kapei idudunga palata iloleai ga iwon ngan. Ta Moses irang-rangan idudunga palata imau, ngansa maron ele laulau isuluk ngan ta irubi, be ele taranga kapei iwon iloleai. Somi-somi wangga tigera laulau itnan palata ga idai. Eine gid Israel tikaka gid ngan lalalanga. Be wangga tigera laulau tuawa itnan palata ga idai mau. Eine tikisi maronga ga timamaro ga irang-rangan aro tua tigera laulau itnan palata ga idai. Tua bedawa ta somi-somi tigera maron ele laulau tuawa imarit garaengan ele palata aro ga aro. Be somi-somi bong tigera dinga yanen laulau iloleai. Ika karo tua bedawa ngan gid Israel led lalalanga tua ngarawa.